Hello, hai no hai lam sogo te hai kahaman ni channel lo and jotono no din kaham te happy Diwali puila na jotono no engke tini ni video khaiman engke kuno ya Diwali ni bangai kaisa kaini nong no kok kasarnai tam ni engke norok bo saimano जों तो Diwali wo thana musung phano nong ni borok bai Diwali celebrate khainya musung bo khaimalia tam ni engke sini to kebalo se sija khera Fauji khainya ni nai Fauji rok to जों joto family by Diwali celebrate khainya ni family by tong thona ni engke to sini yang duty sabo khaina hera na on bangai जों to thana musungo epono thangmalia Diwali ni ba Diwali wo eba sini kok bai to hinjago Diwali no Kali Puja ngai kha khayo norok to nong family by joto bai norok tinini dino tong thogana eba celebrate khaliana gatinang sikonsia eba short video manle bisi video call ki amon tang nong sanai Diwali tini celebrate khaidi haipono kaisa kaini kok kasana musumang gaisi ke bai wala shuklai yate tong thok ni bising tei celebrate nang tho eba ke bo bike gari chalogai action nang yate khayai Diwali celebrate nang tho eba tong thok nang tho te kaisa kok kasana musumang gaisi Diwali ufro जों tamo chin kok bai to baji hino hedi bana pataka engkai omono kisa safety khai shok laidi eba nai shok di enjoy khayo thino baji shogai epono kebo suini saka eba yonglani bukbuk eba sinjoni khitung rogori boi baji shogo so amte takai di nung je tong thok di epono oino poso pakhi no koso tari di omonang sana musongo kaham jaga kaham hamya nai baji shok laidi ngangge te kaisa nongna sana musongo mahai din jora waisa je phayo salo waisa je phayo omonte kebe walai shok lai yang na thikai enjoy khaidi nok sini jaga kan nok saimang kamo जों khai busak enjoy khaina musung bo khaimia epono teitam khainai kapalo se sija kheda amon bangai nok mahai din mansajak enjoy khaidi ka hamke asunang no kok sana musongo sin Tripura sarong no eba tong thok di kebe walai shuk lai tang di amono kaisa sini ngatini ni video asungno jadi saya sajak ting hangke nakaldi asungno hambai